Pap ka·na skang mandeni gadang, iani gimin anga aganchengna skenga, mingbrini gimin. Pap ka·na skang mandeni gadangara mai dakgipa ong·a uko. Skanggipade pap ka·na skang mandeni gadangde Isol baksa nangrimani donga. Pap ka·na skang mandeni gadang ne, pap napkuja. An·tangni rasong gita, an·tang gita changsa dakako man·e dongenga. Adam aro Hoba chola ba·raba an·ching gita da·o gita gannaba nangja. Bisongde Isolni rasongan longpen chola gita ong·a. Isolni rasongan ganggok miting. Uni gimin bisongde indake Isolni rasongko man·soke Isol baksaba tik-tak nangrime dongmiting. Uandakgipa gadango skanggipa gadangde ong·a. Isol baksa nangrimani donga. An·ching A·bachenga odhai 3 pod 8-niko poraiode, ide pap ka·ani ja·mano record ka·gipasa ne. A·bachenga odhai 3 pod 8, ide pap ka·ani ja·mano record ka·gipa kattade. Indiba ianoniko an·ching pap ka·na skang ine indake ra·atna man·gen. Mai dake, A·bachenga odhai 3 pod 8-niko niode, sal ka·sinao Jehovara Edeni barino ong·gonbaronga ine record ka·a mo. Edeni barino Isol ong·gonbaronga salgioni. A·ona ong·gonbaronga, salgio dongkamja. An·chingni Isolkode salgio donggipa Pagipa ine, Isol ine Sastron bang·en record ka·a. Uni gimin Isol salgio donga. Indiba nangjokode Isolara a·onaba ong·gonbaa ine an·ching nikna gita man·a. An·ching A·bachenga odhai 11-niko nioba nikgen. Jensalo Babelko rikengachim, uno miting Isol ong·gonbaahana. Mandeni dedrangni songjinmako rikako nina ong·gonbaaha ine sea. Bang·en ong·gonbaa. Salgioni ong·gonbaa. Mo, uni ja·mano Pagipa, Degipa, Gisik Rongtalgipa ku·mongahana. Hai, an·ching uamangara saksara sakgipinni aganako uina man·jana gita, an·ching uamangni ku·sikrangko uigitatgija dakna inenbana ku·monge dakataha, ukode an·ching A·bachenga odhai 11-o poraia. Uni gimin salgioni a·ona ong·gonbaa. Ia Edeni barionaba somai ra·e ra·e Isolara mandeko visit ka·a. Mandeko grongenga. Mande baksa golpoenga. Aro fellowship ine agangen. Mande baksa fellowship-ko ra·aia. Lekin pap ka·na skangde Isolming mandeming pangnan golporonga. Je biapona Isol ong·gonbaa, ua biapona Adam aro Hoba Edeni bario grongna re·angna gita nanga. Grongram biap, fellowship place ingipa gita. Mo, grongram biap, rochakram biap, bakrimram biap donga Isolni. Sastroni detail-de, indakgipa biapo Isolming mandeming golporonga. Ukon nikeming ine seja. Mo, indiba an·ching uiatna gita man·a. Isol ong·gonbaronga inenbana. Ia A·bachenga odhai 3 pod 8-niko niode, sal ka·sinao Jehovani ku·rangko uamang knaha, ja·birangko knaha ine seako nikgen, mane Isol grongna re·baronga. Uni gimin, pap ka·na skangde, mandeara Isolming chu·gimikgipa nangrimani donga. Aro Isolni rasongkoba man·soka. Uni giminan longpen chola ba·raba ganna nangja. Isolni rasongan bisongna ganding chinding ong·a. An·tangko nagande ineba uija. Isolni rasongko man·sokmiting ong·ani gimin ua stage donga, ua gadang donga. Innocency stage donga. Dispensation of innocency ingipa, dos gni chasonggipa donga, marang gni chasonggipa donga, Isol baksa tik ong·gipa nangrimani ong·gipa chasong donga, aro uara Edeni bari ong·a, Adam aro Hoba aro Isol baksa ong·a, dakgipa chu·gimikgipa nangrimani un somoio dongachim. Ian skanggipa, pap ka·na skang mandeni gadangde. Gnigipaora gisik tangming nangrimani donga, psychologically, an·tangni gisikko an·tang mamung saloba unumiting mande matnangja. Uamang sakgni nagande ong·achim inenbana, A·bachenga odhai 2 pod 25-o seako an·ching nika mo. A·bachenga odhai 2 pod 25, angade poraiatjaenga, an·chingni ma·sigimin kattarangan ong·aiani gimin mo. Poraiatna nanggijan an·ching amne uiataengani gimin, anga poraiatjaenga. Gisik tangming nangrimani donga. Ia gisik tangming nangrimani dongara, an·tangko mamung salo matnangja. Jedake Isol mandeko dakaha unon chu·ong nike. Uamangara sana ringna on·gipa biterangko ake cha·e, matburingrangming kal·grike, roe, aro Isol re·bajokode Isolna dimdimange, Isolko gronge olakkie, Isol baksa golpoe, Isol doangahode dongrikpile, indake bisongara gisik tangming nangrimani gnang janggi tanga. Uamang nagandekoba kratcha·nikjani ortoara maiana, psychology mamung effect dongkuja, mo. Uni gimin bisongna kratcha·anikoba uija. Da·ode an·chingde, ia barang da·ona saoba pentira re·bagimin pagenma, ka·jaba da·ode ma an·chingde. An·chingni gisikan, an·chingni gisikon, "Adake pentira re·angnok mande bang·aona." Ine aigen mo. 5000 on·gen nora, oi, 5000, jal, jara badak jak naigen mo. Re·banan pa·jaba an·chingde mo. Da·ode, min an·chingni gisikara dingtang dingtang namakoba uiaha, namgijakoba uiaha. Psychologically, an·chingni gisikrangde dingtang anian sokbaa mo. Ua somoini bakode, Isol baksa nangrimasan ong·aija. Indiba, gisik tangmingba nangrimani donga. Kratcha·nikaniba dongjana. Nagande ong·oba, ade nagandeke. Ineming gisiko chanchiani dongja. Aro jikma jikchi donga. Jikgipani segipani nagande ong·oko, "Bai, medik nisi daka maikobade ganpabo." Na, segipako, jikgipako, jikgipako, segipako inaba dongja. Mana, bisongni gisikan, namen an·tangni gisik baksaba nangrime dongmiting. Uni gimin ia dakgipa, mamung gisikna ong·siani gri, gisik tangba ong·siani gri, Isol baksa nangrimasan ong·aija, indiba gisik tang mangmangba an·tangko Mamung namgijagipana sokatgijagipa. Uandakgipa gisik, namgipa gisik mandeo donga. Ua ong·atchengako man·mitingo. Kni gittamgipa nambaro mande skamang nangrimani donga. A·bachenga odhai 2 pod 23 an·ching poraia. Jensalo me·chikko dake Adamona rimbaaha. Ian angni grengni greng, ian angni be·enni be·en. Bini bimingko me·chik minggen. Ian ra·chaksoa mo. Mandeko ra·chaksoa. Ian mande skamang nangrimani a·bachenggipane. Adam saksanchim. Saksan ong·emna bia dongengachim. Adamko tusidapate, goa suko oke, me·chik saksako dake bina ra·baaha. Mande baksa janggi tangrimchenggipade, dakako man·chenggipa sakgnisan. Uamang jikse ong·e, mande skako ra·chakgrike, uamang janggi tangbachengaha. Uni gimin Adam aro Hobani gisepo nangrimani donga. Jikseni gisepo, me·a me·chikni gisepo, ku·cholsan ong·ani donga, gisiksan ong·ani donga. Isol baksa nangrimanioba tip-top, gisik tangming nangrimanioba tip-top, mande ska gita sakgni ong·miting uamangba, nangrimanioba tip-top ong·miting. Tik-tak ong·miting. Indake pap ka·na skangde, ian dakgipa gadango mandeni gadangara ong·a. Brigipa nambaro, dakgiminrangmingba nangrimani donga. Pilak dakgiminrangan Adamna bama, Hobana bama. Aro pilak dakgimin matburingrangko Sastro an·ching nika, Isolde biming mingja. Mandesa mingamo. An·ching ia A·bachenga odhai 2-niko poraidang, aikode poraiatna gita namnikenga, an·ching poraigimin ong·oba, saobarang naheta gualpilengen. A·bachenga odhai 2 pod 19, aro Jehoba Isol a·aoniko pilak matburingrang aro pilak sakoni do·drangko dakaha. Aro ua mande uarangko mai mai minggen uko uina ine ua uarangko uanona ra·baaha. Aro ua mande pilak janggi gnanggiparangko je biming minggen, uni biming uan ong·gen. Aro ua mande pilak silani aro sakoni do·o aro pilak matburingni bimingko donaha. Te Adamsa donana. Isolde a·ako Adamna pakwat man·ahani gimin. Dake mingna nanggen ine jahana. Mo, angan dake minga, gisik ra·genkonba Adam, iakode monga mingane, gisik ra·bo. Iakode matcha mingane, gisik ra·bo. Iako singho mingane, gisik ra·genkonba Adam. Ine mingna, Isolde mingjana. Mo, na·a mai minggen. Mane a·a gimikko, sagal gimikko, na·tokrangko, matburingrangko, pilakko nang·ni jakon on·manaha. Anga nokgipa, nitimgipa na·a, jakkalnasigipa na·a, tangrimnasigipa na·a. Ine mingna on·manaha. Dakgiminrang an·chingni jakonba daoba mo. Chiring chibisikko tipatnaba an·chingni jako, chiring chibisikko ripingnaba an·chingni jako. Isolde ong·gonbae mingna bol ge·pipetijawa. An·chingsa bol ge·na nanggen. Oe. Badiaba catchment area-rangko rakkina ong·ode iako bol ge·nabe, ianonin chimik chibisik tangenga, aro an·chingna jokbapaenga, iakode an·ching songan reserve dake dona. Unobode an·chingni jakon mo, an·chingna patigiminkode an·chingni jakon on·a, an·ching nosto ka·genma, ripinggenma, sildabatgenma, ude an·chingni jakon mo, da·omangba mo. Skangoba, indiken Isolde, mandenade bilko on·a. Nang·ni jakonjok. Matburingrangko biming mingnaba on·ana. Mai minggen uan ong·aigen, na·an mingaibo. Uni gimin Adamsa gimikkon biming minga. Da·o an·chingni baro mingma donga, no dal·gipa donga, node kenaijok gataba. Mingmanode kenaijok, matchanode kenaijok, da·o an·chingni pap ka·ani jaman ong·gipa a·gilchakjokona. Iade. Mo. Ua somoini bakode kenja. Adam aro Hoba gimikan kenja, nangrimesa roa. Aro Adam bimingkoba gimikan mingatoka. Dakode, matburingo mandeni nangrimani dongama dongja? Donga. Isol baksa nangrimaniba donga. Gisik tangming nangrimaniba donga. Mande ska baksa nangrimaniba donga. Apsan somoion dakgiminrangming, mandeming nangrimaniba donga. Isolni chu·gimikgipa rasongko a·gilsako man·miting somai. Aro uakosa Paulba Isolni rasongko skangode man·achim, da·ode man·jaha ingipa gita Roma odhai 3 pod 23-o sea. Maina pilakan pap ka·aha, aro Isolni rasongko man·sokja, inena. Pero Paulko an·tang sing·dona man·genba. Pilakan pap ka·aha aro Isolni rasongko man·sokja inena Roma odhai 3 pod 23-o sea. Romrangna chitio. Dakode man·sokgipa somoiba dongama, ine sing·ode. Paulba ako aganchake dongaba, poraie man·jani, inen. Mo, Paulara. Donga. Idini bari ong·mitingo donga. Isol baksaba nangrimani tip-top, gisik tangmingba nangrimani tip-top, mande skaba nangrimani tip-top, dakgiminrangmingba nangrimani tip-top ong·miting donga, ua somai. Ine Paula aganataigen. Pap ka·ani ja·mansa Isol rasongko man·soktokjajok, pap ka·na skangni man·soka da·ning. Ine mingna, uko bikpilgrikate ra·bae aganode, indake ong·gen mo. Unigimin pap ka·na skang mandeni gadangara indakgipa gadang ong·a. Hai da·ode pap ka·ani ja·man mandeni gadangko an·ching niatskana, mai dake ong·aha. Pap ka·ani ja·man mandeni gadang. Rokom bren bikpilantokaiaha ne. Ia mingbri point-an ulta ong·angaha. Isol baksa nangrimani donga ingipa Isol baksa nangrimani dongjajok. Gisik tangming nangrimani donga ingipa gisik tangming nangrimani dongjajok. Mande skaming nangrimani donga ingipa mande skaming nangrimani dongjajok. Dakgiminrangming nangrimani donga ingipa dakgiminrangming dongjajok. Gimikan ulta ong·angaha, opposite ong·antokaha. Iako an·ching Sastronikon am·e nie nikangaigen. Pap ka·ani ja·mano mandeni gadang, Isol baksa nangrimani dongjajok. A·bachenga odhai 3 pod 8-oni pod 10-ona poraiode, an·ching iako nike nika, anga porairoroatjawa, kattako aganataigen, maina an·ching Sastro poraigiparangde, Poraiatgija aganaton am, ronga ong·e nike, nimina uiaia mo. Aba chinga odhai 3 pod 8-oni pod 9-ona poraie an·ching nika. Skoni re·bae Hobako dakmajoachi Adamba bitaiko cha·aha. Aro uamang pap ka·aha. Aro pap ka·ani ja·manba Isolde visit ka·gaba somaide visit ka·na re·baia. Timetable gitade, somai gitade Isolde ong·onbaia. To Edeni bariona Isolde sal ka·attamchibara ka·sina re·bataijok. Aro Isolni jabirangko, gam·anirangko knahana. Tode Adam aro Hobade Isolan neng·ijok, mane re·baronggipa biapona Isolde re·bataengaha, daobatai. Adam aro Hobara Isolni re·baronggipa biapona Isol re·bao dimdimangani pal, mai dakahana ukon agana panan toe aganronga, backyard, mo. Pap ka·na skangde, Isol re·baode Isol re·bataengjokkai, an·chingkode grongna, nemna, dimdimanga. Isolni dongram biap, Isolni roram biap, jen grongchakram biap, o, Apana re·baha, Gitelna re·baha, Jehovana re·baha ine olakkia, chubama, golpoa, fellowship ra·a, Isol baksa nangrimanio. Da·anpakde pap ka·ani ja·manode, jensalo Isol grongram biapona, re·baronggipa biapona re·baengaha ine uiora, backyard ong·aha mo. Bisingde mai dakahana, badia bol dal·bate uko samskahana, dongnuna man·a gita mo. Bol dal·batgipa kamna. Isolni ku·rang, Isolni ja·be. Re·baronggipa biapona re·baengaha. Backyard chiang ia ingna daode bisingde, bolni mitingchi. An·ching garirangko drrrr dake nike, sikse donatna gita garage-rangona mo. An·tangtangko backyard dake dakpaemana bol mitingna dongdoanggipa gita, bol mitingchi katang toka. Grongram biapona re·bajajok. Isol baksa nangrimani dongjajok, ian. Isol baksa nangrimani dongjajok. Isolon nekgrikatako man·aha. Uni gimin iako uibo. Na·a Isol baksa nangrimna sikgipa mande ong·oba, aro nangrimna sikachim Isolming neng·gipa ka·tong gisik dongoba, pap ka·ode nangrimna man·ja. Papo janggi tangode nangrimna man·ja. Na·a paponi gisik pil·ja dipet, paponi an· pil·ja dipet, papko mitchija dipet, papni kamrangoni ong·kate, Gitel angko ra·bo, angade papi ong·a, angade rongtalja, angade namja, angko rongtalatbo, angko gital dakbo, angni ka·tongona Jisu na·an Gitel ong·e, Raja ong·e re·bae angko sason ka·bo, angko tangbo inja dipet, Isolming nangrimna man·ja. Nang·ni gisiko, nang·ni ka·tongo Isol baksa nangrimna sikani dongnaba donga. Angade an·tangni salgichina sikpa daning, angade Isol baksa dongna sika daning innaba donga. Indiba nang·ni paponi ong·katjani giminan, na·a Isolming nangrimna gita man·jawa. Ia papde mandeko aro Isolko ekgrikatenggipa ong·a. An·ching Isaia 59 pod 1 pod 2-niko poraiode, an·ching knaronggipa uaba. Isaia 59 pod 1 pod 2-niko poraiode, indakgipa kattako nikgen. Jehovani jak jokatna man·jana gita kan·dikja ine agana mo. Jehovani nachkol knana man·jana gita nagok ong·ja. Indiba Jehovani jakko na·songko dakchakna man·jana gita jaktime dongatenggipade, Jehovani nachkolko na·simangna, "Oi Apa," ino knana man·gija nagok gita dongatenggipade, na·simangni namgija dakanirang aro na·simangni paprangsa ine uno talata. Na·simang namgija dakanirang aro na·simangni paprang, na·simangko aro Jehovako ekgrikataha ine sea. Isaia 59, pod 1 aro pod 2. Uni gimin papde Isolming mandeko ekgrikatenggipa ong·a. Uni gimin an·ching pap ka·na kena nanga. Papko gelchongmotna gita nanga. Ian papni item ine nikode gelbo, daknabe. Indiba iarangko chanchigijagipa dakataigen, ka·ataigen, injo giljaba re·baaigen, olakkiataigen, gitba ring·ataigen, mo. Jekoba dakataigen, papa ka·roroataigen. Ode Isol baksa nangrimgija toromni kamko ka·gipa ga·aka. Isol baksa nangrimgija gilja re·angenga. Isol baksa nangrimani donggija on·anirangko on·enga. Isol baksa nangrimani donggija toromni kamko ka·engasan ga·akaia. Uni gimin pap gnangde Isol baksa nangrimna man·ja. Uni giminsa, me·apa ong·bo, me·chikma ong·bo, pante ong·bo, me·tra ong·bo, papo janggi tangenga ong·ode, ua papko watgale, Isolona re·babo, nangrimpilna man·a, unode mo. Uni gimin, papsa Adam aro Hobako Isoloniko ekgrikataha. Nangrimani dongjajok. Isol baksa nangrimani dongjajok. Gnigipaora, gisik tangming nangrimani donga, inggipako da·also an·ching pap ka·na skang nikbahachim. Tadi gisik tangmingba nangrimani dongjajok. Maidake, node, uamangara an·tangtangni agande ong·aniko uiaha. Aba chinga odhai 3, pod 7-niko nigenchimode an·ching nikgen. Tebil bijakko skritchue bisongara ganahana. Tebil bijakko skritchue ganjok. Una skangde, pap ka·na skangde bisongara an·tangtangni agande ong·anikoba uija. Uamang suk ong·en, re·angaia, re·baia. Da·anpakde gisik tangming nangrimjajok. An·tangni gisikon, an·tangko matnang, "Aia, ade agandesa, nitoja, kraja, katchani ong·a, nidikani ong·a," ine an·tangan uina man·jok. Aro nike bisong tebil bijakko ganeming ra·eming skritchuahana. Bata kinga nanggen, kudang apa uija mo. Kingsanggipa iama, kinggnima, kinggittamma. Aro ondiken dongama, ma gadona nangama. Gadona ong·ode Adam gadogen, jikgipade gadojoa. Jensalo gado akataha, pindape niaha. Kingsa chungta kinggni akatba. Katana akattenga, ma·sina man·a gita mo. Kinggni akataha. Dike gipa ia gisik chimangni gitcha aro kingsa akatkubo. Ia gita mo. Uni skritchuako chanchiatbo, practical-ko chanchiatbo mo. Practical-koba chanchiatna nanga aro, sastrode seng·sote sea. Mo, uni gimin skirt chu·e ganaha. Aro kratcha·akode pindapnade man·paha. Iaba mesoksoani gita ong·a an·chingna. Mikkangchi ong·nasigipa mesoksoani gita ong·a. An·chingara an·tangtangchi toromi ong·e, an·tangtangni torom kamko ka·e, maiko maikoba dake, Isolni mikkango nitoaha, namaha, ra·chakani ong·aignok ine mingna inna man·jana. Tebil bijakko skirt chu·e gananiara an·chingni self righteousness. An·tangtangni gita kakket ong·na jotton ka·ani. Angaba jokataniko man·pana nanggen, napol pagnoknaba, ine ming napolna iange napolani. Hapori dan·pilpilja mo. Gila kemako on·na nangana, on·jode jokjoana, gila kemako on·petpetani. Napolnaba nanga, gila kemako on·na nanga, nangjani aganjaenga. Indiba iarangara, an·chingni gilja re·petpetna jotton ka·ani, mondoli kam pake gilsing ningpile ong·kate mingna Isolko oi. Pake gilsing ningpiljokna, niatpaba angkoba. Mo. Dakpile kam ka·ani kidang aba jokna kra·na. Ini tebil bijakko skirt chu·amo apsan ong·enga aro. Isolni mikkango an·tangtangsa toromi ong·na jotton ka·engana. Kratcha·ama pindapna jotton ka·engana. Indiba Isol uko approve ka·ama? Aiya, tebil bijak skirt chu·e gana na·songde mo. Namahaba da·nang nama? Inja. Isol mai daka? Matburing mangsoko so·otana. Matburing mangsoko so·ote bigil kikenbana. Unon skanggipa an·chi ong·aniba. An·chi ong·atchenggipa Isolan, mande ong·atchengja an·tangchikoba. Isolsa an·chikoba ong·atchenga. Isolan matburing mangsako an·tangan so·ota, aro uko an·chi ong·ate, aro uni bigilko ra·e, tebil bijakko kike galate, Isolsa pindabatana. Isolni arrange ka·gipa kamsa an·chingko kratcha·aniko jokatani ong·a. Ine Edeni barin mesokenga ne. Edeni barin mesokenga. Tebil bijakde an·chingni jotton ka·ani. Mitamrangde jokatanina brangaba mo. Mamachiba branga mitamde. Atchina salvation-kora bano dongo man·cha man·gen. Dakgipa napo mongsa, uasa asol aro. Mo. Uko tebil bijak ge·sako skirt chu·ata dakangenga mo. Ua, mamalosa jokataniko donode. Tebil bijakko kingsa dakata dakata ong·enga, maiko pindapata dakata dakenga. Jokataniko man·a dike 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 dakna nanga, ude jokchongmotjawa. Ua Isolni arrange ka·gipakode neglect ka·a. Isolde arrange ka·jok Jisu Kristoko. Matchotjok ine Jisu chisolo sea. Matchotgimin kamko bebe ra·chisa an·chingara jokna man·a. Jisu Kristochisa, an·tangtangni kamchi ong·ja. Bebe ra·giparang nama kamo janggi tangna nanga. Isolko represent ka·na nanga. Isolni rongtalaniko an·ching chingni Isol rongtalgipa ong·ane, ine cha·anio, ringanio, bewalo an·ching mesokna nanga. An·chingni Isolni quality-ko, Christly character, godly character-ko an·chingan mesokna nanga. Chingni Isolni jebaisi dakja, iani gisa daka, ine an·chingan mesokna nanga. Ude nama kamde dongna nanggen. Indiba nama kamko nang·ni chu·onge dakna man·ahani gimin Isol approve ka·atengade ong·ja. Aiao chu·ongjok. Aiao bate pilahade na·ade. Na ong·ainok ine Isol arrange ka·atengade, dakatengade ong·ja. Jisuni giminsa nang·kode Isolde ra·chaksogen. Nang·ni kamni gimin ong·ja. Nang·ni tebil bijakko skirt chu·ani Isolde ong·aignokba. Nitcha jokba ura. Iban sala kemi sikepangosai. Mo. Tebil bijakna sala kori sikepangaigenba. Aro an·ching pandal pinarangoba nikaba mo, te·rik bijakna wa·a bijakna an·chingara pindapaba. Salsa salgni ja·mano uan sal nangpotbaiaha. De tebil bijak baita baigen. Sal nabajokode kringkam kringkam dakjokode. Kara gijako nide kawa kanata kata gimikon purpaignok. E kontrol tangengaba. Mo. Neban. Baibangengaba, naignok, sikepangengaba, naignok. Isolara sikepjana gita baina gita dakgipako pang·e donatahana. Ni bigil baigipako Isolara an·tangan pindabatahana. Mo, iko an·ching nika. Uni gimin tebil bijakko pindapna nanganiara gisik tangko matnangani re·baaha. Gisik tangming Isol baksa nangrimanisan dongja ong·aijajok, gisik tangmingba nangrimjajok ine nikenga. Aro gittamgipa nambaro, mande skang nangrimachim. Ian angni grengni greng, ian angni be·enni be·en ine ra·chakachim. Aro jensalo pap ka·ani ja·manode, mande ska ska matnanggrikani a·bachengbaha. Iko an·ching inon nika, anga poraiatna, kusk mangmangcha aganataigija. Je bolni biteko nang·ko cha·na peng·ahachim, na·a uni biteko cha·ahama? Ine sing·ana Adamko, Isolara. Nare, maidake Adam aganchakana? Unon mande inaha, na·a je me·chikko ang baksa dongchina ine angna on·aha, uan ua bolni biteko angna on·aha, unon anga cha·aha, ine roding rodap aganataha mo. Oe, angade cha·man·jok ine injana. Angade cha·jawachim Isol. Indiba je me·chikkon ang baksa dongchina on·aha, ia me·chikan angna aken cha·bo cha·bo ine daka, unasa angade cha·atpaaha, ineming. Jikgipaksa jaksitatenga aro da·ode mo. Uko name dake an·chingni ma·sina ta, me·chikkon chatkabatanisa. Da·ode Isol angko manienga, ba nang·ni a·sel, a·sel. Isolna. Adam dake dakahai da aganjane. Ide ma·sina man·atasa aganatenga aro. Sir. Da ua gitasa angade aganatenga aro ikoba. Jikgipako matnangahana, me·chikkon chatatanisan ingipa gita mo. Nang·ni a·sel a·sel da·ode Isol angko bichal ka·engahaba. Na·a cha·bo cha·bo dakgipa sijawana, Isol gita ong·gen na dakgipa na·an. Inenggipa ga·akenga aro. Mane chipuara bionasa re·bachenga, hobaonasa. Aro hoba golpo ka·aha. Uni ja·mano dake cha·ataha, Gitel bate sibebija, bisongni expect chanchia gitade. Isolara ua Gitel bate siakode miksongja. Gisikni gita Isol baksa nangrimani dongjawajok, signok, ingipakosa Isolara miksongska. Bisonga dingtangesa ma·siskaa. Uni gimin, hobasa cha·chenga. Nang·ni a·sel, na cha·bo cha·bona dakaba, ingipa ga·akenga mo. Uni gimin, mande mande skaba nangrimjajok. Uni giminsa mande mande skako matnanggrikanide Edeni barioni na·bachengba dosko ra·ja. Uni gimin angade agangen. Nang·o dos dongode na·a dosko ra·bo. Mondolioba, na reverend ong·naba donga, pamong ong·naba donga, skigipa ong·naba donga. Oe, angaba dake dakatman·aha, dakat nangjachim, kema ka·chim paibojok ne inbo. Indake ingijagipade, matnanggrikaniko continue ka·aigen. Bang·a mande dos ra·na sikja. An·tangni dos ong·oba ong·ja, are kode, dake miksonge dakja, nike dakja, angko matnangode mai ong·gen, na·song ade an·tangde, jekoba na·song aganbo, angade, dakple mo, kring, angaigen. Gadang, an·tangtangkode justify ka·na jotton ka·aro. Unode dos donggipa, dos dongja dakaignok. Sakobasa matnanggnok. Adaman dake daka. Uni gimin an·chingni janggi tanganio Adam gita dongna nangja. Golpo ka·e roarango an·chingde ramram mandesa ma dake ga·akjawa. Isolni ton ong·gipa Daud rajan sakgipinni jikgipa ming teng·ekengo. Advantage ra·a ra·skaa mo. Ide Isolni kattao record ka·gipade Daudba ga·akaia na·songni teng·eke roaibo inede record ka·ja. Daud gita daknabe, inesa. Mo, Daudba raja ong·a ga·akona da·nang na·song Daudde poraie man·jok, nikjok. Daudni kamko, bia barita teng·ekani a·sel, mande so·otani a·sel, bini noktangona baita suffer ong·aha. Ukode, election-kode niatskaja mo. Daudni noktang su·su jingjeng ong·a. Uni dedrangrangoni, ma dingtang dingtangoni nogipako rape ka·a. Aro ja·manode Absalomde, kadingde so·otaona kingking, an·tangko bolo baji siaona kingking soka, noktangna baita effect ong·a. Mo, uni Isolni ku·rangko knagija, noktango skatang dakani sastiko, be·enni gita mande jeko sata uko ra·gengipa gita, Daudni noktango maiko ra·aha. Bini pap ka·ani palkode bia man·pilaia noktangon. Mo, ra·aia. Jeko sata ua chapilaia. Uni gimin an·ching advantage ra·na nangja. Ide Isolni manderangba mistake-de ka·aia, gualaia mande jokona inesa record ka·a history-kosa. U gita dakpanabe, uni a·sel mai dakgipa neng·nikani kratcha·anirangko mande man·a daknabe, Daud gita, daknabe Noa gita. Noa gita dakbo uni namgipa kamrangko ra·bo, Daud gita dakbo uni namgipa kamrangko ra·bo inesa record ka·a. Namgipako ra·bo, namgijagipako Daudni sachikoba galatna gita nanggen inesa. Manderang advantage ra·ska mo. Dake chanchiska, uni gimin doskode, dos dongode na·an, angan dos ine ra·bo ne. Noktango ong·jamaina, mahari ma·drongo ong·jamaina, mondolio ong·jamaina, onatbo an·tangtangko. Angan gualjok dake aganna nangjachim, angan dake dakna nangjachim, angni a·sel ong·aijok, kema ka·chim pabo, mikkangchi an·ching name dakangna mo, an·chingni mondoliko rikangna, name an·ching noktangko rikangna mo, name mahari ma·drangko an·ching chaliangna mo, name songsarko chaliangna mo, ia dos gimikde angnin ga·akaijok da·ning, ine ina nanggen. Uni gimin Adam iano matnangaha, mande skang nangrimaniba dongjajok. Pap ka·na skang Isol baksa nangrimaniba tip-top. Gisik nangrimaniba tip-top. Mande skang nangrimaniba tip-top. Dakgimin nangrimaniba tip-top. Pap ka·ani ja·mano Isol baksa nangrimaniba dongjajok. Bolni mitinchi kate chakpilaijok. Gisik tangmingba nangrimani dongjajok. Tebil bichako spirit chue gana ona sokaijok. Mande skang nangrimaniba dongjajok. Angni grengni greng, angni be·enni be·en gipakon angni a·sel, ia me·chikni a·sel ine matna ona sokbajok. Da·o brigipa nambaro dakgiminba nangrimani dongjajok. An·ching iako A·bachengma odhai 3 pod 13-o poraia. Chipu namgipa ripeng gita ong·a mandeni. Aro dakgiminrangoni chipuan gisik seng·batgipa ong·ani Sastron record ka·a A·bachengani ki·tapan. Aro ua sando aigija Niam Gitalni ki·tapoba Jisu Kristo chipukode seng·ani bidingode proof ka·e agankuenga. Uno maiaba bewalo chipuko gisik seng·batgipani Isolni kattaon Niam Gitchamoba sea dongaha. Jisu an·tangba ku·siktangchin aganaha. Namgipa ripengchim. Chipude, ino mitingde, mande mingde, re·bae golpoenga, bakrimenga. Iba da·ode mai dakjokna, jensalo Adamko sing·aha, Adamde jikgipako jaksiatajokmo, gadang gadang ong·ange re·aba. Angade cha·jawachim, ia me·chikni a·selsa, ang dongna nang·naba. Nang·ni ang baksa dongna nang·gipa cha·china agana, ia me·chik unisang angade cha·a. O me·chik, na maiko dakaljok? Me·chikba chipuko jaksiatahamo. Angade cha·jawachim. Indiba chipu angko tom·napaha. Chipu angming golpoe angna aganaha, cha·bo, cha·bo inaha, ua tom·napaha. Uni a·selsa angade cha·a. Name dokbadale ma·sina mada aganatode, ma·chimana an·tangde gona dokachimchimai chipu angko. Inggipa gita. Daka gita da·ona kingking an·ching chipu nikna man·a, chipu chipu ine gole rikna tangtokaiama da·oba. Bagan dakaia, gol dongjangba rong·te ra·emana bo chakkugen, buringona napangmangba, inon, inon, inon. Ine gopulpulkugen. Dakpile chipuko da·ona kingkingan nidikaiakon, minoninma, mai dakamo kuri bijawa. Hoba nidikaha namnikja gol ai dokna mahani sejane, ma·sina man·a angasa aganatengamo. Ma·sina man·a angasa aganatenga. Gadang gadang Isol baksa nangrimani dongjajok, gisik tangming nangrimani dongjajok, mande mande skaba argument ong·jok nokdangon, jiksian kajia ong·na a·bachengjok, aro dakgimin mingba. Chipuni bimango represent ka·a, dakgimin gimikmingan mande tik ong·e minina man·jajok. Chikrikrik, chagrikjok, sera bera ong·jok, a·gilsakan ulta pulta ong·jok, pap napna man·aha. Ukosan Paulara mande saksachi pap a·gilsakko napaha, aro papchi sia napaha, aro sia pilak manderangna sokaha, maina pilakan pap ka·aha. Inemingna Romrangna chiti segipao sea. Ia papni a·sela gimikkon sera bera ong·aha. Ulta pulta ong·aha. Isol baksa nangrimaniba dongja, mande mande skaba gisik tangba, dakgiminrangba nangrimani dongjajok, ine an·ching nika. Aro iani saoko sakprakprakan man·aha. Adamko Isol watama? Adamko Isol watja. Na·a indake dakahani gimin, angni ku·rangko knatimgija manigija dakahani gimin, na·a a·dimuniko nang·ko ra·ahani gimin, na·a a·dimuan pil·gen, aro a·dimu pil·na skang, na·a ding·golgram chi·e, neng·e, na·a janggi tangna gita nanggen. A·a marang gnanggipa ong·aha, a·a nang·na busurangko chakatgen, a·a sao nanggipa ong·aha, ine aganaha. Aro Adam aro Hoba un salonin kam ka·e cha·na nangaha. Biterangko senengra nengrake cha·na gita man·jajok. Kam ka·e cha·na nangaha. Ding·golgram chigen ine agana, ding·golgram china nangaha. Aro Adamkosan aganaijaha, me·chikko aganaha. Me·chik, na·a chipuni kattako, tom·napaniko ra·e, indake dakahani gimin, anga nang·ni sikani segipani kosako donggen, indiba nang·ni setangni ning·o donggen. Seni kokkimao na·a donggen. Aro nang·ni de ba·ani saknaaniko mariatgen. Na·a de mikkang rikna skang saknaachenggen, uni ja·mano deko nikgen. Aro chipunaba sokbaaha. Chipukode bon·kame aganaha. Na·a dal·dipet angni jagriming gita ong·atgipa mandeko na·a tom·nape, na·a nosto ka·ahani gimin, anga uniko ekrikatahani gimin, Sastro dike dike sea, ja·machina matang aganatenga samo, dopa dal·e. Na·a dal·dipet ka·bakchi malgen, ine. Katta skangode sinanirang gita, kon·retrang gita ja·a dongengnaba donga. Chipu malna man·engnaba donga. Dal·dipet ka·bakchi malgen, na·tona katta ja·arang rurut napangtokengnaba donga. Aro jensalo male niaha, mande katin Isol. Mandeko malna nangaigen. Uni gimin katta ja·arang dongengnaba donga chipuba. Da·ona kingking ka·bakchi malna nangaha, chipu ingipa jat mo, an·ching nika. Ide Isolni kattaon gimikan donga. Uni gimin, pap ka·na skang mandeni gadangara indakgipa ong·a ine anga aganataha. Pap ka·ani ja·mano mandeni gadangde indake ong·aijok ine anga aganataha. Acha, ia pap, pap, pap ine aganenga, papara baruni man·cha ong·baa? Origin of sin, papni ong·baani, papni ong·baanide Luciferoni ong·baa. Aro uan biapde salgi, ne. Biapara salgi, pap ka·chenggipara Lucifer. Biapkoba an·ching ma·sina nanga. Biapde salgion ong·a, pap ka·anide. Aro pap ka·gipani bimungkora Lucifer ine minga. Aro iako an·ching nigenchim ong·ode, Isaia odhai 14 pod 12-o nikamo, an·ching Garo Sastrode Lucifer katta gimahane. Maina gimaa ukode angaba uija, pe·giparangse u·ignok. Iade missionary-rangni skango American Baptist missionary-rang A·chikrangming nangrime pe·jok. Bisong bilsi 50-mang nangana ia Sastroko chu·gimik ong·katnade ine ramram katta ong·jahamo. 50 bilsirang nangana. A·chikona Niam Gitcham Gitalko kadimaona kingking pe·e dokatna gita missionary-rang bilsi 50-mang nangahana. Isaia odhai 14 pod 12. Ade New King James Version-ko jakkala, iade. How you are fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning. Inamo, knarikabamo? Lucifer katta dongama dongja? English-ora donga. Garode, na·a mairongpile salgini gakaha, o chinggipa pringni depante inaia. A·chik Sastrode mo. Tobe English-ode katta man·chan donga, bimung man·chan donga. Isaia odhai 14 pod 12. How you are fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning, inenamo. Unigimin, iano Lucifer ingipako an·ching nika. Unigimin, anga an·tangko chubatgipa gita dakgen ingipara sawa dakode? Lucifer. Bano biapara? Salgi. Luciferan pap ka·chenggipa ong·a, inemingna an·ching uina gita nanggen. Papni founder-de Luciferan ong·a. Ia Luciferkon Saitanba mingaha. Luciferkon dragonba mingaha. Ia Luciferkon dingtang dingtang bimung donga, iakode an·ching paraipaode 21-na re·angosa natskagen ne. Paraipaode 21-na, bini bimungkode bang·e donjok. Biko jensalo bilsi 1000 rodilna skang kae donatgenchim, chubegipa a·kolo, 1000 bilsi a·gilsakona Jisu re·bae rodilna skang, uno miting iako janapaha, aro ino bini gimin janapa donga. Aro anga salgini sa·gre ong·onbaako nikaha, aro tu·beani chabi, aro uni jako dal·gipa siliting gnangchim. Aro ua, chong·motan sa·gre, ua drakon, bikon drakonba minga Luciferkon. Chong·motan gitchamgipa chipu, old serpent-ba minga bikon. Maini gimin gitchamgipa chipu minga bikora? Edeni barionin chipuni bimango re·bae Adam aro Hobako dakmajoe gakatgipamo. Uni gimin bide old serpent namo. Gitchamgipa chipusan gital ong·ja. Gitik gitik ong·katgipa ong·ja. Skang! Ua ebina ong·katgipa sana. Old serpent. Mo, uni ortode, bi·e gitchamgipa chipuk, Diabol aro Setan ong·gipako rim·e, bilsi 1000-niko kaaha, aro tu·beaoniko galataha, aro chipe uni kosako mohor su·aha, maikeba bilsi 1000 matchotkujaona kingking, jatrangko brangatjawaha. Iarangni ja·mano dikdiksana ukoengna nanggen. Jadi, poraichakpatasan ong·aia, mo. Uni gimin, Lucifer-kon dragon-ba minga, Lucifer-kon Diabol-ba minga, Lucifer-kon Setan-ba minga, Lucifer-kon gitchamgipa chipukba minga. Mo, bini original bimungde, bini salgio man·gipa bimungde Lucifer. Lucifer-ba sa·gre saksa ong·a. Aro bia biaptangko wate Setan pil·aha. Gabriel an·tangni biaptangon dongenga. Michael-ba an·tangni biaptangon dongenga. Changsao Michael sa·greko Isol dingtang kamna jakkalkuangaigen. Gabriel-koba an·tang kamna jakkalkuangaigen. Lucifer-ko jakkalna man·jaha. Maina biara an·tangan Isolni biapko ra·seke Isol gita ong·na ine pap ka·aha. Aro uni gimin bikode a·aona galonataha. Uni giminsa Diabolde, Saitande, Lucifer-de da·ode salgini bimungchim. To nonga man·gipachim. Indakgimin cherubdeba bikode agana, anointed one ine agana. Isol dingtangmancha biko an·tangni kamna to nongachim. Olakkidilgipa gitasa Isolni mikkango tugopdilgipa ong·achim. Ua biapko wate bide Saitan pil·jok. Uni giminsa Saitan da·ode a·ao re·roroe re·jojoe dakmajogipa pil·skaha. Jobni kitapoba an·ching nika. Jensalo Isolara an·tangni dedrangrangko okamatengana, an·tangni singhasonni mikkangona. Saitanba Isolni singhasonni mikkangona re·angpaiana. Tode gipinrangde uija, Saitanni re·baakode mane bide seng·ani sa·gre gitaba dakchina man·aia jokona. Re·angpahana, Isolde bia chikaia jinmaonikon. Na·simang sa·grerang ine chanchibo mo. Aro Saitan re·bachapani chanchibo. Isolde Saitan, nataiana. Na baoni re·baa? Nangkode okamjachimba. Angni dedrang sa·grerangkosa okamachimba. Saitan aganchaka. A·ao re·roroaoni, aro uno re·jojoaoni, ine aganchakana. Tokor Saitanara a·aora mai dakenga da·ora? Re·jojoenga, re·roroenga. Mai dakna? Dakmajona, rurana, gimaatna, nosto ka·na, cha·una, bon·atna, siatna. Ian Saitanni kam re·jojoengana. Re·jojoaoni ine aganani giminsa Isolba atcha. Na·a re·jojoaoni, re·rorooni re·baenga ong·ode angni nokkol Jobkoba nikbaenggenba, ine sing·roroanga aro golpo. Nikrong nikaenggenba, ua gita namsranggipa, stronggipa, Isolna kengipa, namgijako gilgipa, darangba a·gilsako dongjaba. Nime Isol golpo angjola. Re·roroa ong·ode na·ade, binjengpagipa ma·angkoba nikbaenggen, kattana aganatengani mo, saba donga ong·ode. Jengbinat ma·ang noktangkoba nikbaenggen ong·gipa gita. Jobni noktangkosa mingde mingaia, dim da·oba Saitande nika an·ching nokdangrangko ne. Pagiparangko nika, ma·giparangko nokdangrangko nika. Sako napna man·enga, sako napna man·jaenga, Saitande ukoba uia da·oba. Uni gimin sing·on, Saitan nikja ine aganja. Saitan nikja ine aganja. Isolna aganchaka. Na·a uko, uni nokko, uni gnangrangko, samtangtangchin kina kadulkujama, uni jakni kamrangko na·a patiaha, aro uni jinanirang a·a gimikon gapaha, uni giminsa nang·ko ua olakkienga, indiba na·a uni gnangrangko da·o ra·ange nibo, ua nang·ko jechake sigen. Neming Saitan ra·bia Isolko. Saitan nikja ine aganjaba mo. Jobni nokko, uni gnangrangko, samtangtangchin kina kadula. Re·duleba nienggen, Saitanba. Bakta kol dongja. Isolni protection wall donga. Re·ulbulenga. Ia, Jobni nokchi napna man·jadi. Mo. Isolni guare dongana, Isolni pakma dongana. Ua guareko ra·gale nibo, attack ka·na nibo. Ni bio ra·gale on·a Isol. Rokom rokom attack ka·anga, ukode anga aganangja, uni subject ong·ja jokona mo. Jobni gimin aro namen ga·sua, aro an·chingni ra·beani ong·a. Uko da·o ra·na gita, maiba ong·skaja mo, uni gimin ra·jaenga. Saitanni giminsa an·ching aganenga. Aro 1 Petro demo pod 8-o agana, gisik rakbo mik rakbo, na·simangni bobil diabol, randinggipa singho gita sako minokna am·e asonge donga, ine nama? Badeni sachim? Re·roroasana, asonge dongjana. Dakode mik rakjaode, mai dakena, ga·akena, Saitanni ja·gao, Saitanni nosto ka·ao. Saitanni tricks bang·a, bini giminba aganatjolenga on·sianga. Angle bang·en bide re·bagen, an·ching na·tok rim·na, an·chingba buddhi bang·aba mo, na·tok rim·giparangba. Na·tok rim·ona an·chingni mai daka? An·ching checking gipa check gadget jepe mane kitataia, ba mingsa idea. Check-koba an·ching check-chi tariemingna, na·tok re·anggipa biapo donaia, de·doemingna an·ching na·tokko man·aia. Chempakoba an·ching chakataia. Dode bang·jokba an·chingara, majalba goataia an·chingde, srao. Godatba man·giparang salbaode prokko nape man·baenga. Aro an·chingde mai dakaia majal go man·ta, aia, iko dake gojong jo gende anangen ia. Ne mane dimtiktaigenok. Dimtikemingna da·ode mai daknokna, dake dimtikeming chi joksragipako ditatgenok, ua biapo genderangko maiko dongenok, na·tokrangde balpakanggipaba cha·e cha·e dobarogen, mangsa manggipani ku·sikko baltengakoba nikenga. Ring baltengen mo, uko mangsa manggipani niken ku·sikko a·sikna beston ka·enga. Aniko man·a, wangpituching. Aiyo, dangplenga uchi na, uchi na, ma dake ku·sikni ku angpaba uchi mo. Ina na·tokrang dake dakani da aganja, golpo dake aganatenga ro. Mane enemies-ni plan-oni ga·suaba, dongkeprang ra, ro agana mana dake ba mo, dake aganatenga ro. Da ugra, ugra angtokenga, ya, bang·a, bang·a niming. Nokkobade somai gita dango cha·gnok, nikkode goda bataia bang·e man·baia changsa. Na·tok rim·ani idea. Aro ode pasijalgipa donga, mo. Chingoba chakka pasijalang, krongoba size donga. Chongipako rim·ani a·kol donchona, dal·kalgipa dal·dala, dal·gipako rim·ani dal·dala, aro dal·ako rim·ani japchi napilgiparangko taria. Srang donaigen, na·tokrangni jrobagen, jrobagen. Maiba dakgipa scooty-ko bajio napchakna bisongde. Dei, napangani ja·de gangchimo bajigen nokmo. Yang daknade man·ja. Bekara dongtaija. Bisongde, be dongma dongjaeming gudi bija, diba. Katna man·ja aro bekara dongjaeming. Re·baeming ja·manode, nokgipa dike, di chot, ja, chop, chop nangani. Dokan kari neng·pila dam·paken nanga jok bang·en blok kam tamde. Na·tok nanga ko kakar neng·pila nok tingtingen. Pasijaloniko. Ira an·chingni na·tok rim·ani idea. Tao Saitanba nakawa merong idea bang·ana. Iakode me·a chide man·jawa, me·a chide. Iakode me·a chide man·jawa. Tangka. Mitamko tangka chide man·jawa ikode. Dia binade me·chik mikmanatna meba dakata dakemina kakatna nanggen. Sakobade uchi. Sakobade dilgipa dilgipa kajong atna nanggen. Ia amikan angna do·ga okalenga. Angni maibako ra·chakkalenga. Bian anga napna man·gen, unode bini through anga ia dilgipa saksakoba tekatna man·gen, bia sakring anggen, unode biaba dongchang eng, teke ong·ode ne napchipanggen, jang hala gula ong·gen, unode gilja bilding bilding ong·gen, divide ong·gen, unode man·gen. Saitanni policy bang·aro gendeko on·atoma, pasijal chakatoma, chimpa chakatoma. Ide idea-na aganatenga samo. Bang·a bioba idea da·ning. Sako jal, banko jalgo man·gen, bano pasijal chakko man·gen, bano chimpa chakna nanga biaba uia. Oi. Dal·begipa chibima an·ching chimpa chakna man·genma? Man·jawa. Jalsa gona nanggen, biaba ai jal, jal, ni jalai. Uni gimin, sako jalko dakna nanga, sako chimpa chakna nanga. Saitano buti bang·a. Sako me·chikchi, sako tangkachi, sako ripeng skachi, sako maiachi, sako dilgipa dilgipa skachi. Saitano buti bang·a. Uni gimin Saitande basako dilgiparangko rim·aigen champengnaba, ikoba simsakna nanga. Nama kattako champengnaba basako dilgiparangko rim·aigen. Saksa sakgipinni gisik satnaba dilgipa ska skako nite ka·naba Saitani chol ra·aigen. Hambilonggipa ka·tongko an·ching man·na nanggen, Kristoni gita ong·gipa. An·ching Philippirangna odhai 2 pod 5-o sea donga. Je gisik Kristo Jisu dongachim, ua gisik na·simangba dongchina. Ide Holy Spirit-ko miksongjane. Pengsetna bihode. Attitude-kosa miksongaide. Philippirangna odhai 2 pod 5. Je gisik Kristo Jisu dongachim, ua gisik na·simangba dongchina. Ide Gisik Rongtalgipako miksongja. Gisik Rongtalgipako an·ching gimikan man·na nanga. Kristo donggipa gisik ingipa attitude. Bini chanchiani, bini an·tangko sason ka·aniko miksonga. An·tangko chalaianiko miksonga. Ukosa miksonga iade. Philippi odhai 2 pod 5-ode. Uandakgipa gisik na·simangba dongchina. Uko pod 1-ba nangko porede uijawa. Uni ka·machiko poriangna nanggen. Ua maikai an·tangni Isol ong·oba, an·tangni Isol ong·aniko ra·sekani chanchijachim. Ua nokolni bimangko man·aha. Ong·ao nikao mande gita ua ong·ataha. Ua an·tangko algri ong·ataha. Ua siaona kingking. Ua an·tangko Isolna on·aha. Inggipako nikanga. Uara bini onatanikosa miksonga. Bini humbleness-kosa miksonga. Jisu Kristoni Gisik Rongtalgipako man·emingna bilrangko jakkalgipako dulute miksongja. Kristo donggipa gisik jen Isol ong·eba, biade mande pil·na kusi ong·aiana. Maidake an·tangni singhasonko wate anga re·bagnok, Isolma Isolpa, matchu noloa katchia katta, atchia katta, ramram naki mangri son mangri injahana. Nama noko atchipaosa, matchu nolosa bata, takede manjao dana injahana. Mo, toatna aganode, dokba dalatna aganode, indake algriatahana, kangal ong·atahana, mande nokolsana, sninggiparangko ja·anako ja·suata, Pitori sale katana, iao Gitel maidake sangkoreta ja·suatna be namo. Nangni ja·suatako manjana ang baksa bak nangpaja, inora. He, dakode be·en gimikkon awa sangbona na, nawa dake Pitorara. Mo. Bon·chotode Jisu ja·suatani ja·man aganana, angan na·simangni Gitel, aro na·simangni skigipa. Angan na·simangni ja·ako na·simangni Gitel ong·e ua ja·suatode. Na·simang madikan saksa sakgipinna dakbo. Onatgrike jenge tangbo, dangdikgrike jenge tangbo, ine miksonga. Mo. Indiba Saitanara, an·chingkora pride spirit-ko, gangbinganiko, gaora de·aniko, an·chingni uianirango galchaaniko rabaskana. Biabe. Mo. Chempachi. Rakoba pasijalchi. Rakoba jalchi. Rakoba gende on·achi inggipa gita mo. Uandake an·chingkode bide nosto ka·na jotton ka·ska. Niki an·chingara bini ja·ao wakjokode. Down ong·a iano an·chingde. Uni gimin simsakana iara jal chakatenga mangna Saitanara. Uni gimin diabolni buti dakani mikkango chadengna amna gita ninggipa donga mo. Strategies ine agana ko English-ode. Diabolni buti, uni buti mingsachi man·jaha nangko minggipin butiko chalaigen. Silkep chakode gambate, silkep chakataka direna gambatanga iamo. Indiba silkep chide man·joi, iko direna maiko chakaskagen, matkol chonaba donga, uno. Matkol chojokode, riprape tonaia mebako, ia bol bijak hawa bijakrangko, nangpet tangi angaigen, srao, gipongaigen, mo. Saitanni butirangkoba aganatsolenga aro. Uni gimin, maikoba, nang·ni janggi tanganio jen Isolni against-ni gita ong·gipa sokbaenga ong·ode, ia Saitanni buti mangki, ine chanchiamna ababoro. Mo. Pap bioni nongba. Salgini ong·ba, Luciferni ong·ba, aro bia an·tango donggipa pap gimikkon sakralko chipna batna joton ka·a aro biade mo. Iaba angni character ia mikka pagipa. Prong chipna batgen. Bini character-ko chipna proroatenga, an·chingode bian founder jokona unide. Aro ia papni ning·o activities bang·a. Gaora de·ani, gangbingani, mitchiani, mitnengani, sotani, dilekani, an·chaani, sakgipinko maming gitaba nikgijani, kema ka·na man·gijani, nidikani, maia maia dakgipa item bang·a. Saitanode, aro ua gimikkon an·chingrango chipna batenga joton ka·enga. Simsakjaode, bini bra, Saitanni bra ineba agana mo, sastraode. Bini buddhi dakana pepetpajokode, na·aba Isolko olakkigipa, Isolo bebera·gipakoba, Saitanni character na·oba ong·katpana, ong·katpana a·bachengode, ka·sine dakaichina indiba angni character-ko on·chim man·chapengana, iaba, dakakode bikoba dakatna man·engana, ine Saitanba, bate Bangalore de an·chingko rim·angna gita maiba jong noksa iba. Salchongeng hangade skiode an·tangde, agan rona skangaia. Na·song sitting position bon·plaigen. Dontongchengna mo.